Oras. Mulai tema di tuhata pajupak kita muse di partangyangan palabok roha di channel YouTube IKB Namar Hata Batak Toba. Adorang so majaha hata ni debata perjolo martangyang mahita mangido pangaramotion di tuhata laho manangihok katana. Ali di bata amanami di bagasan anak Yesus Kristus mauliati hupasahat tami ala totong diramotiho kami sahat ro ditikyon. Naing tangihonon nami masyak katamali Tuhan. Sayho matotong na mangaramoti roha nami. Mangalehod di kami sada ni roha tumangihon hatami. Asa marhiti takas di kami lomo ni roham. Jala di bagasat tuddim mahami argugui asa totok kami tau mangulahon lomo ni roham. Inuji maho di bagasan anak Yesus Kristus. Amen. Di hamuna aliak kadongan ia si pahusor-husoron ni rohata di tikyon dibuat sian buku wasiat kekal nama rodolan di paingok Jehovah dohita asa unang mangulahon na jahat. Sian hata ni debata na tersurat di buku sada Samuel 25 ayat 20 sahat 25. Jalan nagabe pamusatan misi pahusor-husorota imasian ayat 34 na madok. Ay tongot tahe songon sitong na mangulu Jehovah debatani Israel na mangabat au unang mabahen naja tuho ay tuksura unang kumalaput horo majupakon au. Tadda-tadda ni dalam balubung pamulusan ni torok zolma do ragam ni akka pengangkutan jujo mabay pakilalaan hira na tarabat manang terganggu. Hape sakap na dibahit tadda-tadda ni dalani laho majamotok kita do asa unang masa na marlanggar. Holong ni roha ni debata tuhita on dada holan na baluahon dusata alay hudo majamoton asa unang mardusa dung di palua hita siani marhiti dalam ni debata di palubah hita asa unang mabahid dosa be di bagasat turpu si jahon di hita di tikyon taida do pabuah debata sadiri majamoto si Daud unang mardosa marhiti si Abigail Nabi Suki dot na asi roha siala na songoni dang dibaloson si Daud hajahaton ni si Nabal na tuibanay dada songot pamokkihi na manguhum halak na marsala siala na mangalaosi paretana di patuduhod debatado holong doho kuasona marhiti na majamoton manang lalu bahan asa unang merdosa dang dihalo mohod debata akka naung tinubus na madabu musitu dosa nakpe say di baik kalak na asik kajahaton dang dihalo mohod debata balosonon ni si Dauti marhiti na mabahid dosa alay di jamoto debatado asa unang mardosa joma tutu ajaton dihalak na asi roha tu kita polodo mabahir rohata naing mabaloson akka na makaciti ibana alay unang marpamusatan tu roha hajahaton ni halak na asing tu kita idama denggan ni na pinatuduhon debata jalak marpamusatan mahita tu akka na denggan marhiti sakap na uli ni debata majamotok kita unang mabahid dosa marhasil na denggan martangyang mahita. Mauliati mariho ali debata na pengotok kami asa unak kebalosok kami aka nasudenggan jala di jamotok kodo kami ali Tuhan asa unang mangulahod dosa alani lam pergugui mahami manada akka na nibahemmo ruhut
asa unang hu ulah kami aka dosa. Mauliate madiho ramoti mahami totongali Tuhan di sudia kaulon nami. Markiti anak mi Yesus Kristus. Amin. Songoni majolo pertanyaan ngata di tikio nak kadongan alai unang lupa hamote like, subscribe, jala sagi homba muse tuaka dongan asing dope. Marhite-hite nunga parsidohot tamuna marbarita nauli rapdoho ikabe tuliat portibion. Saya di pasu-pasu tuhat tay mahita. Horas.